Ladies and gentlemen. Tervist! Mul on täna väga suur au olla siin kõige viimane esineja. Minu nimi on Ülane ja kuna minu igapäeva elu keerneb ümber kahe reisimisega seotud ettevõtte, siis taban ma ennast päris tihti mõtisklemast selle üle, et mis asi see on, mis teeb ühest reisist meeldejääva kogemuse või mis asi on see, mida inimesed siit Eestist ja eestlastest kaasa võtavad. Ma olen ise päris palju reisinud. Ma olen käinud üle 40 riigis ja tavaliselt, kui ma tagasi tulen, siis ikka leidub keegi, kes tuleb ja küsib selle kõige kuulsama vaatamisväärsuse kohta. Et kuidas see siis oli? Ja mul päris imelik neile mõnikord vastata, et tead, ma tegelikult sinna nagu ei jõudnudki. Seal ma ei käinud. Kuidas sa said käia Pariisis ja Eiffeli tornis ei käinud? Kuidas sa said käia Rios ja suhkrupea mäe otsa ei roninudki? Kuidas sa said selle kõige olulisema vaatamisväärsuse vahele jätta? Vaatamisväärsus on minu mõelest üldse üks huvitav sõna. Mõelge selle peale. Vaatamisväärsus. Midagi, mis on seal riigis või linnas vaatamist väärt. Nagu muu ei oleks. Inglise keeles selle sõnale sight annab seletav sõnaraamat täpselt samamoodi kirjelduseks something worth seeing. Ja saksakeelne sõna, sehenswürdigkeit, on põhimõtteliselt sõnalt see sama. Midagi, mis on vaatamist väärt. Ma ei ütle teile, et ärge üldse minge vaatamisväärsusi vaatama. Nii hipster ma ka ei ole. Aga põhjus, miks mulle need vaatamisväärsused endale väga ei meeldi, on see, et ma arvan, neil on päris mitu viga küljes. Esimene häda vaatamisväärsustega on see, et kui neid püüda üksese järel ritta seada, siis võib päris paljust mööda joosta. Miuda tuli üks naisterahvas ühel suvel ja küsis, kuidas ma saan seda monumenti näha? Ma tahaksin väga seda monumenti näha. Kus see on? Mul oli nii kurb tal öelda, et selleks ta peab ootama, kuni tema kruiisilaev Helsingisse jõuab, sest see oli Sibeeluse monument. Ja üks teine naine peatas mind Eduard Vilde kuju juures ja küsis, et kelle kuju see on? Ma ütlesin talle, et noh, Eesti kirjanik, natuke depressiivselt kirjutas Eesti talupoegadest. Ta mõtles, kõhkles ja võttis lõpuks ikkagi kaamera välja. Äkki sa midagi tähtsat. Teine häda, mis vaatamisväärsustel on see, et selleks, et millestki saaks vaatamisväärsus, tuleb seda turundada. Ja selleks, et midagi hästi turundada, tuleb seda lihtsustada. Lihtsustada nii, et see kõigile meelde jääks. Tallinna kõige kuulsam vaatamisväärsus on keskaegne vanalinn. Nendele, kes siia tulevad, ongi see kõik keskaegne. Me ei saaks ju seda turundada, kui me ütleksime, et see on kõige rohkemate keskaegsete fundamentidega vanalinn. Või me ei saaks kirjutada turismibrosüürides või reisiraamatutes, et keskajal välja kujunenud tänavate võrgustiku ja kaitserajatistega linn. See on liiga keeruline. Sellepärast me peame selle lihtsustama keskaegseks vanalinnaks, mis siis, et paljud majad on saanud hoopis uued fassaadid, nad on kas tsaariajast, 20. sajandi algusest või hoopis peale sõda uuesti üles ehitatud. Ja kolmas häda vaatamisväärsuste juures on see, et vaatamine juba iseenesest on passiivne tegevus. See on ühepoolne. Mina vaatan midagi. Ja see Kadrioru lossel ei saa üldse aru, et mina teda vaatan. Ta on seal ikka täpselt samasugusena edasi. Ta ei muutu sellest. Ta ei muuda ka minu paradigmasid. Ta ei muuda mind kuidagi paremaks inimeseks. Mina küll ei saa öelda, et ma peale Taj Mahali ära nägemist parem inimene oleks olnud. Mul on tunne, et ma olin vist isegi korraks nagu halvem inimene, et ma seal varajast üles ärkamisest pahurana teistega ühes järjekorras trügisin. Aga sellest samast India reisist
jäi mulle meelde hoopis üks teine lugu. Ma sattusin nimelt ühe kohaliku mehega rääkima korraldatud abieludest. Ja minu sõber rääkis mulle, et jaa, muidugi minu vanemad valisid mulle naise. Vanemad on ju meist vanemad ja targemad. Ega nad ei vaata ainult seda, et kas inimene on rikas või kas ta on hea välimusega. Nad ju vaatavad seda, et kuidas sinul oleks selle inimesega 50 aastat koos elada, milline ema temast saab, kuidas ta oma vanemaid kohtleb. Vanemad tahavad ju meile head. Nagu meie vanematki, ainult et Indias nad kuulavad neid. Ja mina ei saanud aru, emantsipeerunud lääne naine, mis on mis siis, kui sulle üldse ei meeldi see inimene, kelle su vanemad sulle valivad. Ta vaatas mulle natuke kummalist otsa, et siis sa kohaned. Ma saan, aga mis siis, kui sulle ikka üldse ei meeldi. Siis sa kohaned. Ja mõtlesin selle üle päris pikalt. Et vaata, kui huvitav, et meie siin läänes mõtleme, et meie kõige suurem väärtus ja vabadus on see, et me saame mitte meeldivate olukordade inimeste juurest minema kõndida. On ka hoopis teine vaade asjale. Minu reiside kõige olulisemad hetked ongi olnud just need, kus ma olen kuulnud mõnda lugu, mis paneb mind mõtlema, paremini mõistma. Ja kuulamine erinevalt vaatamisest on kahepoolne. Selleks, et lugu rääkida, peab olema see, kes seda lugu räägib ja see, kes kuulab. Ja iga lugu on erinev sõltuvalt sellest, kes teda kuulab. Ja lood ise muutuvad iga korraga, kui sa seda räägid, vähemalt minu lood küll, on muutuvad iga korraga vingemaks, sest et ma kipun liialdama. Ja sina ei ole peale selle loo rääkimist ka enam alati endine. Ma ei pea teile ütlema, et hoidke reisides oma süda ja silmad lahti. Ma arvan, et te teete seda niigi. Aga kui me muudaksime need vaatamisväärsused ümber kuulamisväärsusteks, ka siin Eestis, kuidas me saaksime pakkuda inimestele, kes siia tulevad, hoopis kuulamisväärsusi, mitte vaatamisväärsusi? Mul on aastate jooksul külas käinud kümneid ja kümneid välismaa sõpru. Ja üks asi, mis neile siit Eestist kõige rohkem meelde jääb, on see, kui ma viin nad enda vanemate juurde külla. Meie maja Kohtla-Järvel, ma tean, osad mõtlevad, et see pole isegi Eesti. Meie maja Kohtla-Järvel on väike, vana, seal on konstantselt millegi remont pooleli ja igakord, kui ma oma emale helistan ja ütlen, et ma toon mõned sõbrad kaasa, hakkab ta hädaldama, kuhu me nad magama panema ja kas sa ei tea, milline meil linoleum köögis välja näeb. Ja kui need inimesed siis ära lähevad siit Eestist, siis on see nende jaoks olnud üks kõige erilisem kogemus, sest nad kuulevad lugusid, mida ei näe ilusatel vanalinna tänavatel kõndides, mida saab rääkida ainult päris inimene, päris tunnetega. Nii et kui teil on võimalus kellelegi Eestit tutvustada, siis selle asemel, et viia nad lihtsalt okkupatsioonide muusiumisse, rääkige neile seda lugu, kuidas ka sinu vanaema vend oli üks nendest kümnetest tuhandetest inimestest, kes sõja ajal siit põgenes. Kuidas ta oli 16-aastane, kui ta istus paati, jättis kogu pere siia ja põgenes Kanadasse. Kuidas ta terve elu seal elas, hiljem juba vabasse Eestisse külla tuli ja laulupeo ajal nuttis. Kuidas ütles oma naise kohta, et see kompleinib. Ja kuidas sinu vanemate kõige esimene auto just selle kanatoonu raha eest osteti. Ja ära saada neid lihtsalt Balti jaama turule, et nad saaksid selle nõukogudaegse kogemuse. Vaid räägi neile sellest, kuidas su isa tänaseni ei suuda unustada, kuidas kunagi 80-ndatel lihapoes seal klaasvitriini all, kus oleks pidanud olema vorst, oli täielik tühjus, aga seal magas kass. Ja räägi neile, kuidas su vanemad veel nõukogude ajal said võimaluse reisida Lääne-Saksamaale ja sattusid sinna enne jõule, kui kõik martsipani poed ja kommipoed olid täis selliseid lõhnu ja selliseid pakendeid ja kuidas su ema hüsteeriliselt nuttes poest välja jooksis, sest ta polnud kunagi sellist asja näinud. Ja ära näita neile lihtsalt ilusaid kirikuid,
aga räägi neile seda, kuidas moodi sina nagu kõik teised eestlased arvad, et põhjus, miks me kirikus ei käi, on see, et ristusk toodi meile siia sakslastega. Kuidas isegi ei tea, et enne sakslasi olid jõukamad eestlased juba ristiusku pööranud. Ja räägi neile 90-test, kus kirikus käimine ja pühapäevakoolis käimine oli juba popp, sest siis sai välismaa missionäride käest igasugust nänni. Aga kuidas sa täna ikka ennast jube kõhedalt tunned, kui keegi paneb käe õlale ja ütleb, et ma palvetan sinu eest. Ja kui sa Viru tänaval sattud kõndima, siis räägi, kuidas valuutapoe värviliste kleepekatega nätsud olid sinu lapsepõlve staatuse sümbolid ja kuidas värvilised kilekotid olid jube kuum vahetuskaup. Ja kuidas moodi meil üles kasvades ei olnud selliseid helikoptervanemaid, kes kõikide hädaohtude eest sind päästma jooksid, sest me lihtsalt ei rääkinud neile, millistel pooleli olevatel ehitustel me ronisime. Ja kui sa lähed Toompeale, siis ära näita neil lihtsalt Toompea lossi, vaid räägi sinna juurde, kuidas moodi kunagi Savisaare kutse peale kõik sinna interrinde protestijate eest Toompead kaitsma jooksid. Ja kui sa juba seda räägid, siis räägi seda ka, kuidas sa neid venelasi siiani natukene kardad ja ise ka arva ei saa, miks. Ja kuidas sa natukene nagu ikka tahad, et nad selle eestikeelsele õppele ülemineku pärast kannataksid, sest meie pidime ju nii kaua vene keelt õppima. Ja kuidas sa elad siin nende kõrvale, sa ei saa isegi aru, et Stjopa on sama, mis Stepan ja Ženja on sama, mis Jevgeni ja et õigeusu jõulud on jaanuaris. Ja räägi neile seda, kuidas me väikese riigina peame ennast kogu aeg tõestama. Kuidas sa ei jäta jagamata ühtegi artiklitega tweeti, mis räägib meie e-valitsusest või wifist või meie startupidest. Ja kuidas tõenäoliselt sa oled ainuke, kes Eurovisioonist natukenegi hoolib. Teised riigid küll ei hooli. Aga kuidas sa mingites asjades ei taha traditsioonides sugugi loobuda? Kuidas moos Eestis ei tule poest, vaid vanaema juurest? Ja kuidas moodi meie ikkagi korjame neid mustikaid, mis käed plekiliseks teevad? Ja kuidas sa isegi ei teadnud, kui nii hiljutise ajani, et mujal maailmas kasvatatakse jõhvikaid suurtes farmides, mitte nad ei kasva ise rabas. Aga kuidas see raba ikka palju parem välja näeb, kui seda Instagramiga pildistada? Need asjad on iga päev meie ümber ja me väga tihti ei saagi aru, miks nad peaksid kellegi jaoks kuulamisväärsused olema. Nagu minu sõbra isa. Minu sõber töötab giidina ja ta mõnikord räägib oma gruppidele, kuidas ta isa Siberisse küüditati. Ja kui ta siis vahepeal ära unustab, et kuidas see lugu täpselt käis, siis ta läheb oma isa juurde ja küsib, et kuule isa, räägi mulle palun üle, et mis siis ikka täpselt juhtus ja kuidas see oli ja mis tunded sul olid. Ja siis isa ütleb, et mis sa neile sellest räägib, miks sa neile midagi ilusat ei näita? Miks sa neile oleviste kirikut ei näita või midagi? Aga selleks, et selle asemel, et ilusaid kohti näidata, ennast ja oma rahvast avada, on ikka natukene rohkem julgustarvis. Nagu minu emalgi, et meie puupliidi ja kulunud linoleumiga kööki erinevatest maailma otsest inimesi lubada. Selleks sa pead julgema natukene seista nagu alasti. Ilma ainult oma vingete saavutusteta, vaid ka nende külgedega, mis meid võib-olla natuke kurvaks teevad. Aga see, kui sa niimoodi julged seista, siis sa annadki igal ühele võimaluse valida välja sinu lugudest just see kõige ilusam, ja kõige kuulamisväärsem. Ja kes teab, võib-olla saad isegi meist ja sellest, kuhu me minema peaks paremini aru. Aitäh!